Alfred Fan AL Alfred Enzo Eyetu Yarona. Ukubona xa kuncokolo ufumanisa uba kuzawuba khona lo mntu uthi okusalayo okanye nxabisa umthufela kaloku hayi noba into ethile ndingangayazi kodwa wena ngeke undoyisi yabona ngoku sowuqala uba violent. Vamile ke laa nto kwenzeka xa ngaba mhlawumbi ungenanto ongayicontributa kuloo conversation ungena-input. Le nto ndikuphathela iindaba ezimnandi namhlanje xa uphulaphula i-Alfred Nzo Community Radio between 9 and 12 khona inkqubo phaa ekuthiwa ngufumana ulwazi ndingumbhexeshi igama lam ndinguVeziwe ndingowakwaNtlamba. Phulaphula laa nkqubo phayana siyakuzisa ngezempilo, health, mental health, ndibala ntoni na sakha amakhaya phayana, inspirational Fridays sithetha nabantu abakumanye amazwe, abantu who have achieved a lot in life. We have interviews ama-artists kuningi kuhlangene and great music akutsho mina kusho abantu. So ungaphoswa ngufumana ulwazi okanye uzayibamba kungizwe bethi be there or be told.